Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa daman nafa'a bi ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin wa radiyallahu ta'ala anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radiyallahu an. Sambungan halaman 81 masalah bismillahirrahmanirrahim. Dahulu kita baca di higa dahulu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sedikit kita ulangi, kataba man kataba bismillahirrahmanirrahim fajawwada ta'ziman lillahi ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara. Ujar Nabi, barang siapa menyurat atau menulis bismillahirrahmanirrahim kemudian dielokkannya, dibaguskannya, dicantikkannya tulisannya itu karena membesarkan bagi nama Allah, niscaya diampunkan baginya barang yang terdahulu daripada dosanya dan barang yang terkemudiannya itu dosa. Nah, tadi malam Selasa tadi saya kalau udah menulis 113 malam pertama bulan Muharram. Barang siapa menulis bismillahirrahmanirrahim 113 kemudian dibawanya tulisan dari itu kemana-mana, maka aman dari setahunan itu daripada mara bahaya dan lain sebagainya. Itu kalau ditulis. Alhamdulillah yang tulisan lawas masih ada. Dalam sasati menulis juga. Dibawa, dibuat dalam tas atau diandak ke sela-sela kitab kayak ini. Nah, di sini kada bapandang hari, kada bapandang awal tahun. Ini siapa aja menulis dibungasakannya tulisannya, tapi mempercantik tulisan tadi itu karena membesarkan Allah Subhanahu wa taala, maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah taala. Qala sallallahu alaihi wasallam, idza kataba ahadukum bismillahirrahmanirrahim falyamuddur rahman fayamudda ar-rahmanu. Dan sabda Nabi SAW, apabila menyurat seseorang, salah seorang daripada kamu akan bismillahirrahmanirrahim, maka hendaklah dia memanjangkan 19, yalah, 19 lah. Maka hendaklah berkata bismillahirrahmanirrahim 19 huruf. Pokoknya deh 19 huruf. Di 19 nampang ini memanjangkan sambilnya 11 pula 19. Maka hendaklah berkata bismillahirrahmanirrahim, maka bahwasanya ia 9 huruf supaya menjadi Allah akan tiap-tiap satu huruf daripadanya peliharaan daripada seseorang daripada mereka itu. Hah? Lihat ke pantas? Oh, kayak itu jangan terbalik leh. Memanjangkan akan Ar-Rahman, yakni segala hurufnya leh. Nah, bang itu akibat panat nih. Jam 7 pagi mantar keluarga ke Parelapan. Bulik langsung menyubarang pengajian. Tadi tak Parit Sungai Intan. Selesai pengajian laporan pulang bahwa anak bubuhan di Sungai Pinang, anak Buso Ani meninggal dunia. Anak Buso Ani Nengaran Wahyu. Enggak tuh dek, ujang benar, tahun di pesantren. Hilangnya satu umat, mau 12 hari. Ujar Busani, tolong mandiakan, aku bulik joko dulu. Ya aja, joko suruh aja yang lain. Bulik ke rumah sini, sampai ke rumah sini jam 12.30, jam 1. Mandi, tengah 2 berangkat lagi menyubarang. Pas menyembahyangkan. Bulik dari Subarang,
langsung ketambilahan lang ambil tadi sampai ke rumah pas maghrib. Depang tak panatnya capeknya. Jadi kalau umpamanya awak nih digunakan hasa beretaan untuk datangi undangan pengamatnya kada kawakan nigen juga sambil disesambeti orang ada nang kada datang betamuan kada nyaman lagi muha mun didatangi beretaan kayak pak sawat 3, 4, 5 sehari undangan dasar kada kawal lagi kita berisi pengajian maunya dimaklumi pang dipahami seharusnya masyarakat ini kadang kada paham didatangi beretaan bah kada kawan apa-apa lagi berebeh aja kada kawan lagi capek tadi pang ya tay capek hawai kamu capek lo kak lahan Jepang rakai nih awaknya udah lihat buka kitab kita balik tang taka 81 taka 84 bacaannya sawat lagi memutalahe itulah akibatnya bila ditulaki belum pengantinnya lagi jadi di malam-malam dia sapalih malam dan sapalih kada ada juga lagi yang berkata rumahku kada tak ilangi jika diilangi ada aja lagi namanya mbak rumahku kada diilangi kayak apa aku namanya ilangi mendilangi beretaan kita pai kada kawan ngapa lagi di Jawa awas garing garingnya di Jakarta dibawa ke sini udah lawas sih ya kan aku 2 bulan di sawat aku 2 bulan alhamdulillah tadi kuning kayak awak seikungan kayaknya bagus dia meninggalnya. Jadi hurufnya tadi serta mailokan dia, hurufnya tuh diilokakan tuh dibagusakan nih bagi yang punya khat nang bagus nih leh, punya khat nang bagus. Qala sallallahu alaihi wasallam innallaha subhanahu wa ta'ala zayyana as-samaa bil kawakib wa zayyana al-malaika Jibril wa zayyana al-jannah bi huril qusur wa zayyana al-anbiya bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zayyana al-ayyama bi yaumil jum'at wa zayyana al-layali bi lailatul qadri wa zayyana asy-syuhur bi syuhri ramadan wa zayyana al-masajid bil ka'bah wa zayyana kutuba bil Qur'an wa zayyana al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim. Habis berataan. Sabda Nabi SAW bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghiasi akan langit dengan bintang. Kawakib itu bintang, yakni dengan matahari, bulan, bintang, dan bulan dan bintang ada di sini. Dan menghiasi akan malaikat dengan Jibril, dan menghiasi akan surga dengan anak bidadari dan mahligai, dan menghiasi akan anbiya dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan menghiasi akan segala hari dengan hari Jumat, dan menghiasi akan segala malam dengan malam Lailatul Qadar, maksudnya itu indungnya, dan menghiasi akan segala bulan dengan bulan Ramadan, dan menghiasi akan segala masjid dengan Ka'bah, Ka'bah itu indungnya, dan menghiasi akan segala kitab, kutub tuh kitab dengan Quran, dan menghiasi akan Quran dengan Bismillahirrahmanirrahim. Berarti tak kumpul beritaan di dalam Bismillahirrahmanirrahim itu wajar kenal benar pahalanya berbismillah nih. Inilah hias 10 perkara dengan 10 perkara pulang. Imbah tujar pulang Bismillahirrahmanirrahim itu terkandung di huruf ba-nya pulang. Di huruf ba-nya. Ba-nya itu ya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang Bismillahirrahmanirrahim terbaca beritaan sudah kitab-kitab yang pernah diturunkan Allah Subhanahu wa taala seluruhnya kita baca bismillah itu. Dan bila membaca bismillah tak baca juga Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba-nya itu Pak. Di dalam ba-nya tuh kita simpan. Makanya luar biasa Bismillahirrahmanirrahim ini sesuatu bila kita awali dengan Bismillah dasar berkat, dasar lain berkatnya. Makanya banyak kita kadang kada ingat membaca Bismillahirrahmanirrahim, hendak makan, hendak minum, hendak berbaju, hendak berangkat, kada ingat Bismillah. Memang enteng. Jadi berat pada hakikatnya, tapi kalau sudah dibiasakan nyaman aja.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim kutiba, bacaan itulah. Sedikit aja kita membahas masalah ilmu nahwu. Kutiba ismuhu minal abrar wa buri'a minal kufri wan nifaqi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi. Nah, ujar Nabi, barang siapa berkata atau membaca bismillahirrahmanirrahim, di surat ditulis akan namanya daripada abrar. Abrar itu artinya tergolong orang-orang yang bagus, orang-orang yang bagus, yang baik. Ditulis Allah Ta'ala, yakni orang yang benar pada taatnya, ketaatannya itu bujur-bujur, namunnya membaca bismillahirrahmanirrahim, dan lapas ia daripada kekafiran dan kemunafikan. Cobalah, kada gampang. Lapas daripada kekafiran dan kemunafikan berkat bismillahirrahmanirrahim tadi. Jadi inti dari seluruh amalan-amalan kita yang pernah kita baca itu, bila kada ingat lalu sabubuting ini barang kita jangan kada ingat bismillah nih. Kadang-kadang sesuatu yang terdesak itu kan bisa kada ingat lagi, membaca tawakkaltu 'alallah subhanaka inni dan seterusnya. Baca waja'alna, baca bismillah masyaallah la quwata illa billah, baca li ila Quraisyin kada ingat, baca kursi kada ingat, atau hendak jom baca tapi waktunya mendesak. Nih sabuting ini diam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Syuting ini jangan sampai kita kada ingat di dalam keadaan apapun. Hendak jemban kasakalipun, jangan kada bismillah jelai. Riwayat daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, ia barang siapa berkehendak bahwa dilepaskan dia daripada malaikat Zabaniyah. Maksudnya Zabaniyah ini malaikat Malik, nang tukang hantup orang toh. Kita nih hendak lapas daripada malaikat Zabaniyah yang 19. Malaikat Zabaniyahnya, maka hendaklah berkata bismillahirrahmanirrahim. Maka bahwasanya ia 9 huruf, iya bismillah 9 huruf, supaya menjadi Allah Ta'ala akan tiap-tiap satu huruf daripadanya peliharaan daripada seorang daripada mereka itu. 19 maksudnya. Jadi 19 malaikat itu dijaga berkat bismillahirrahmanirrahim. 19 aku huruf ya bismillahirrahmanirrahim nih. 19 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 iya 18 mim pas 19. Pintu neraka berapa? 19. Terjaga, ditutup oleh berkat bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim ghafarallahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa ya berkata bismillahirrahmanirrahim, diampuni Allah Ta'ala baginya akan barang yang terdahulu daripada dosanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza qumtum faqulu bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Wasallam di itulah. Ada atasnya tadi wasallallahu bang. Bismillah idza qumtum faqulu bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Fa innan nasa idza tabukum yamna'uhum al malaku an zalik. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila hendaklah berdiri kamu, yakni daripada majelis tempat duduk, maka kata olehmu atau baca olehmu bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasalam. Mun hendak berdiri baca ngene. Kada hafal jangan namun ngene nang lain bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Cuma nang tulisan di sini bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hendak berdiri kita membaca. Hendak berdiri maka bahwa sanya manusia apabila mengupat mereka itu akan kamu, niscaya menegah akan mereka itu oleh malaikat daripada demikian itu mengupat itu. Orang hendak menguyai kita
kada jadi. Kenapa? Karena sudah dibungkam oleh bismillah dan selawat. Dibungkam oleh bismillah dengan selawat. Kita nih hendak berdiri, bismillahirrahmanirrahim, wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Urang tak mau ya kita jadinya. Napa artinya kita nih dengan kita orang kada berdosa. Dengan kita orang kada berdosa. Dengan sebab kita tuh orang kada berdosa. Tapi membaca, bilanya kada membaca kok ya orang. Ini bila hendak berdiri. Kemudian yang berikut, wa qala sallallahu alaihi wasallam idza jalastum majlisan faqumu bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam sama nang tadi. Faman fa'ala zalika waqalallahu malakan yamna'uhum minal ghibah hatta la yaghtabukum. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila duduk kamu pada tempat duduk, di mana kah duduk? Jangan mahadang di kursi dewan. Maka kata olehmu bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Itu tuh bacaannya lah. Bacaannya ini sama tadi. Hendak berdiri nang ini dibaca, hendak berduduk nang ini dibaca. Napa jawabannya? Barang siapa tadi? Barang siapa berbuat demikian itu, maka mewakilkan Allah Ta'ala dengan dia akan malaikat yang menegah ia akan mereka itu daripada mengupat hingga tiada mengupat mereka itu akan kamu sekalian. Kurang kada kau mengunyai kita yang kita tadi itu membaca bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kada jadi orang mengupat, maka hendak benar sudah orang ini mengupati kita, mengunyai kita, menggibah kita, kada jadi karena dibungkamnya oleh kalimat bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Ada bibinian caramah anu masih orangnya. Bibiniannya tak aku melihat di YouTube. Bibinian orangnya. Mungkin ikam kayaknya bilanya membuka-buka HP itu ada tetamu tuh. Lain nang hanya kawin dan nang kawin lawan nang gos apakah? Lain si Laila kah apa lain itu pokoknya lain lagi nih. Dan aku ketujuh mendengar ceramahnya tuh nang bibinian tuh deh. Hari ini ja orang menjapai motor, punya kalimatnya kayak ini, menjapai atau memandang mobil lalu bersalawat kepada Nabi supaya dapat mobil. Memandang rumah bagus, indah, lalu baca salawat supaya dapat rumah. Dan lain sebagainya. Jadi ujar bibinian itu tadi, terlalu mahal salawat itu kalau dihurufkan awan dunia. Syuting kalimatnya yang aku menyimpan dalam otak. Nomor 2, kalimatnya nang bibinian tadi itu menyambat, mulai hari ini kita perbaikilah niat membaca selawat hanya untuk kebaikan dan kenyamanan negeri akhirat. Nah, tepang telah kesimak benar si bibinian ini ceramah. Jadi apabila kita berselawat, kesimpulannya tuh aku menerangkan, jangan sekali-kali kita berniat dengan selawat itu supaya dapat duit, supaya dapat harta, supaya dapat benda. Jangan. Terlalu mahal selawat itu kalau dihurupakan dengan benda-benda yang ada di dunia. Cukup kita membacanya itu karena Allah Ta'ala kaina di negeri akhirat. Karena dunia kan sudah diberi Allah Ta'ala. Cuma kita aja lagi menyikapinya. Kayak apa dunia ini? Aku pulang ada melihat di YouTube, kan di Facebook ada melihat. Ada orang sugih, ada orang kaya. Orang ini sugih lawan kaya-kayanya. Tapi orangnya lumpuh. Tapi karena orang ini sugih, hendak ke Jamban, tinggal lagi betilayut ke kayak orang menyerpis sepeda motor, ada kok di atasnya tuh gantungannya lah. Nah tinggal berjalan, nah begantong, dipincit begantong, masuk ke kamar mandi, dipincit lagi ke kamar biasa, pulang saking sugihnya.
Bahasanya kayak ini. Kayak apa orang tuh sugihnya amun kesehatan diambil Allah Ta'ala, sungguh harta tidak berharga lagi. Jadi bersyukurlah kita karena diberi kesehatan. Kayak itu kasusnya kan. Karena orang ini merasa kadang bila kada berharta, kada sugih. Padahal kita ini sugih daripada nang orang sugih tadi. Orang sugih tadi nak kemana-mana lumpuh. Kita nyaman aja, hendak turun tinggal bergerak. Hendak nang guring tinggal berebah, hendak bangun tinggal berpuat, hendak bagawi tinggal menggerakkan tangan. Ini nikmat yang paling besar dunia nang di segi keduniaan. Nikmat yang paling besar kan iman dan Islam. Tapi amun kesehatan dunia amun dunianya, kesehatan itu lebih berharga daripada seluruhnya. Nah, entah aku melihat. Jadi dua ini aku melihat. Nang bibinian tadi juga anak ngatakan nih kita nih orangnya hobi-hobi aja berataan nih baik bibinian lelakian berselawat. Jangan sekali-sekali berniat dunia. Aku terangkan lagi sedikit supaya kita buju-buju mengerti. Kadang orang nih kadang mengerti pengajian umpat tarus tapi memahamnya salah. Banyak nih terjadi memahamnya tuh tersalah. Akhirnya karena memahamnya tersalah untungnya nih amal selawat. Kalau amalannya nang lain bisa terumpak. Kalau selawat kan kayak apakah niatnya tetap diberi pahala. Sekarang kayak inilah. Bila kita menanam padi, benih, ujar almarhum Kiai Zain MZ, pasti rumput tumbuh. Bila hendak menanam rumput, kada usah bertanaman, tetap aja tumbuh. Tetap aja tumbuh. Artinya nang kayak ini. Bila kita ini menggawi kebaikan, tetap aja dunia itu umpat. Sampai kita membaca salawat, jangan ada niat dunia. Sahajaku membaca salawat lillah titik. Kenapa artinya nangka ini? Kita sudah tahu orang yang membaca salawat, umpamanya jajar bibin yang tadi melihat rumah ganal. Ya Allah, berkat selawatnya mudahan aku dapat jual rumah gedung nang kaya itu. Dapatlah, dapatnya. Mun kadeinya nang dapat paling kurang kayaknya anaknya. Bila anaknya kada dapatnya hingga cucu juga dapat cucu itu. Berkat tadi kita membaca selawat pada ketika melihat gedung. Itu dapat. Pahala berapa nya diberi? Cuman 10 rahmat turun lawan inya. Lamun sahaja aku membaca salawat karena Allah Ta'ala bang, itu ribuan jutaan bahkan lebih dari triliunan gedung kita dapat. Kan bagus lillahi ta'ala lo kok. Mun lillahi ta'ala, Allah Ta'ala kada berhisap lagi, kada berhitung lagi menjulungi. Tapi bila inya karena dunia, berhitung Allah Ta'ala juga. Inya pang berhitung. Jadi bila kita perhitungan, pasti perhitungan juga. Contoh di rumah tangga. Bila laki perhitungan, bini perhitungan juga. Ujar laki, maaf menyala aja aku hari itu berhutang jujuran. Jujuran ikam kan 40 juta, aku nyar 10 juta bayar. Kada apa-apa aja lah bini, ikam dapat batis sabalah aja nyar. Apabila ini ikam bayar kan dapat 10 juta, batis sabalahnya hanya 2 dapat. Bila bayar pulang 10 jutanya nyar dapat tangan kanan. Bila nyedayar pulang 10 juta hanya dapat tangan kiri, hanya seikungan. Karena perhitungan membayar jujuran. Jadi perhitungan orang memberi awak. Han kayak itu juga. Jadi intinya beramal ibadah ini nang kayak apakah urusan dunia. Yang penting kita itu nawaitul amal lillahi ta'ala. Masalah iblis tadi itu nya kada beranayan menggoda. Iblis orang menuntut ilmu nang kayak kita nih nah. Iblisnya 70. Harat iblisnya betaring berataan. Jangan tupang mentinya ampeh, jangan ampeh. Maksudnya jangan mengaji, ampeh lagi han kayak itu bahasa kitanya. Iblisnya tuh melarang. Ganal iblisnya. Amun sembahyang kada ganal benar iblisnya. Sembahyang paling di airnya ingatakan aja tukang tukangan ikam lagi ditalah aja. Ingatakan aja nasi ikam tuh belum tamakan lagi tadi. Ingatakan tuh nang di dalam kulkas tuh ada kayak ada dulu nang lain makan ikam lembet. Han, ada aja kaganangan nang lain kayak itunya. Tapi kalau mengaji dihalanginya.
dengan bermacam cara. Ingat akan dalam surat Al-Kahfi. Kaina buka surat Al-Kahfi ayat 7 bunyian kaineh. Mudahan kada salah. Mun salah kaina beki surang. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Buka surat Al-Kahfi ayat 7. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kalimatnya inna itu taukid dalam nahwu. Inna sesungguhnya kami, ujar Tuhan, ja'alna kami jadikan, ma'alal ardi sesuatu yang ada di dunia, di bumi, zinatan sebagai perhiasan. Lah katakan kalimatnya itu zinatan sebagai perhiasan tamyiznya. Imbah tuh pulang. Pakai fi'il mudhari pulang. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pakai sifat pulang. Lam bilanya masuk ke dalam fi'il itu maknanya sungguh. Kalimatnya itu banyak. Sungguh perhiasan tadi kami, kata Tuhan, betul-betul benar-benar bersungguh-sungguh akan mauji ikam beritaan. Zinatan tadi itu, dunia tadi itu, tentang perhiasan tadi itu, kami di sini Tuhan hendak mencoba kalian itu. Ayyukum, siapa juga di antara kalian, ahsanu yang terbaik, amala yaitu amalnya. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu yang terlebih baik, isim tabdil pulang. Hasanan tamyiz pulang, apanya? Kebaikannya. Nah, itu harus dipahami ayat. Jangan memaham ayat ini pakai tarjemah, jangan. Bagus bang Quran terjemah kita pahami pakai ini nih. Ini aku menjelaskan ini supaya kita jangan sampai tersalah. Jadi di dunia ini kita sudah tahu di dunia nih. Ada yang menlalakian yang ganteng, gagah orangnya, baduit pulang. Ada yang jelek orangnya, uyuh muha, susah pulang. Ada juga nang ganteng, susah orangnya. Ada pulang nang jelek orangnya, tapi sugih. Ada nang komplit orangnya di dunia nih satu. Ada pulang nang komplit semuanya dapat, sugihnya ya jua, keturunannya ya jua, bungasnya ya jua, akhlaknya ya jua. Ada nang kayak itu komplit beritaan. Nah, jadi amun hendak dipaham-paham, mudahan jangan sampai tersalah kita pemahaman. Ada orang, mohon maaf nih lah, ini supaya kita mengerti dan paham. Ada orang yang diberi oleh Allah Ta'ala kesehatan haja dan kamana-mana inya berjalan batis saja kita pai. Ada lagi orang yang diberi oleh Allah Ta'ala kesehatan juga sama, tapi inya ada sapida. Sapida. Sapida ini ditendang pakai tinjak toh. Ada lagi orang yang punya kesehatan ditambahi lagi oleh Allah Ta'ala, inya ini pulang berisi motor Honda. Mereknya macam-macam, Honda, Suzuki, Kawasaki, apalagi Yamaha, Sugun, dan lain-lain. Sugun tuh merek. Nah, jadi antara orang yang berjalan kaki, orang yang bersepeda dan berkendaraan, nah ini kan namanya perhiasan. Kendaraan ini namanya dunia, perhiasan. Tuhan tuh hendak tahu ayyukum ahsanu amala, siapa di antara kalian ini yang paling bagus amalannya. Itu yang dipandang Allah Ta'ala.
Karena si A dicoba dengan tidak punya kendaraan. Si B dicoba oleh Allah Ta'ala punya kendaraan, tapi sepeda aja. Si C dicoba oleh Allah Ta'ala dengan ada kendaraan sepeda motor. Orang yang memahami ayat ini, inya punya kendaraan juga, nang tidak diberi kendaraan. Apa kendaraannya? Batis. Hikmatnya sehat. Amunnya mana hikmah? Diberi sepeda, ancap sikit sampai. Hikmahnya juga sehat juga. Amun motor lebih ancap lagi sampai, ancap sampai. Tapi asam urat ancap kena. Jadi ada untung ruginya. Nah, jadi nang berjalan batis tadi, inya takwa kepada Allah Ta'ala. Mun bahasaku kayak ini, sembahyang bang amatai tetap 5 sehari. Tetap aja 5 sembahyang, kada mau berkurang. Diberi Allah Ta'ala perhiasan ngarannya sepeda, tetap aja bang inya 5. Mun hingkat, lebih lagi daripada 5. Tambahin nang sunnah, karena ditambahi Allah Ta'ala nikmat dunia. Seharusnya kayak itu, seharusnya. Karena orang ini mensyukuri kenikmatnya, ditambahi Allah Ta'ala pulang lawan kendaraan sepeda motor. Tambah lagi seharusnya amalan. Jangan qabliyah ba'diyah aja, tambahi pulang sembahyang duha. Karena ditambahi Allah Ta'ala sudah hartanya. Han, paham lo kata ayat tak? Tuhan tuh dengan perhiasan dunia ini hendak mencoba kita, darai. Siapa di antara kalian itu nang paling baik amalannya? Sekali lagi kita terangkan. Ini supaya jangan gagal paham. Nyak sudah di mana-mana nang gagal paham nek, jauh guru den. Gagal paham nih alih benar. Alih benar udah gagal paham nih kok. Ada kisah, marah kayak aja kisahnya. Nah, napanya nang perhiasan nih. Artinya nangka ini nih. Orang ini diberi oleh Allah Ta'ala nikmat. Diberi Allah Ta'ala nikmat berupa perhiasan. Karena bumi itu kan perhiasan. Bumi perhiasan. Apakah dengan perhiasan tadi dia berubah atau kada? Bila berubah, berarti kita terjerumus kepada cobaan Allah Ta'ala. Karena dunia ini cobaan semuaan. Cobaan semuanyaan. Kada cobaannya. Lina blua bang tadi. Sungguh ujar Tuhan, terus menerus kami akan coba kalian tuh. Jangan dicoba Allah Ta'ala kita. Ya tuh jar orang dahulu aja lagi susah aja. Rajin mailangi ya sudah nang berduit ya kada lagi mailangi. Berubah berarti kan? Berubah. Kita kayak apa caranya supaya dunia ini jangan sampai merubah kita dengan ketakwaan kepada Allah Ta'ala. Tatap aja sembahyang tadi 5, tatap aja 5. Nah, jadi ada orang yang berdoa susah, ada lagi orang yang berdoa sugih. Mun berdoa susah, hujungnya jangan kada ingat, mudahan sabar. Amun inya berdoa sugih, hujungnya jangan kada ingat, syukur dan pemurah. Ya Allah, jadikan aku ini orang nang sugih, pemurah dan syukur. Itu jangan kada ingat. Karena mun berdoa sugih aja, ya nang bisa duit tok kada mau berbagi. Kada mau berbagi. Bila ibarat beisi kendaraan to berjalan kawan mengoleh kada apalagi membawa karena berdoa sugih aja. Orang bila berdoa sugih, ya Allah sugihkan ulun dan berikanlah kepada hati ulun syukur dan pemurah. Nah, jadi kalau ibarat mendoakan anak, ya Allah jadikanlah anakku ini sugih pemurah. Sugih pemurah, jangan sugih aja. Banyak orang menyesal besi anak padahal sebelumnya kada anak. Ya Allah berikan anak, sekali diberi Tuhan anak sarik lawan anak. Kenapa? Karena kan ditambahi, ya Allah berikanlah hamba anak nang soleh. Soleh itu yang tertinggal, soleh solehah.
Banyak nang menyesal bisi anak bilang asa kada hendak aku kayak ini anak aja. Dan aku suah mendengar itu. Mendengar sawat berucap nang kayak ini. Anak siapa kamu nih anak hantu kah jahan? Berarti kan menyesal bisi anak. Nyebut anak hantu berarti anak seorang, berarti amun anak di anak hantu seorang hantunya. Anak hantu, Bang. Nah, jadi dinyatakan benar nang ini masalah tadi, masalah dunia itu cobaan. Jadi di pintangan mana kita duduk? Di pintangan mana kita duduk? Maksud duduk di sini rezeki yang kayak apa aja sekarang kita pegang, ingatakan orang nang memberi itu siapa nang memberi? Allah lo kan nang memberi. Allah berbagi kadakah? Berbagi. Jadi mun Allah Taala berbagi, kita berbagi juga. Jangan kada berbagi. Sugih pamurah tuh jangan kada ingat. Tambahi pulang syukur. Sudah. Jangan sampai gagal paham. Ngalih mun gagal paham nih ngalih benar. Dinya gagal paham rusak rencana. Nah, jadi bila membaca jar tadi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Kada kawal lagi orang mau nyai kita. Apakah caranya kada kau dikuya orang lagi? Tapi jangan baulah-ulah juga supaya kita nanti kuya orang. Ini baulah-ulah. Maulah orang berdosa. Sian orang. Jadi mudahan Allah Taala melindungi kita berataan daripada dosa-dosa nih. Nyaman kayak pulang hidup di alam baka. Alam baka itu ya alam kematian. Belum kada bubulikan lagi sudah mati. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila duduk kamu pada tempat duduk, maka kata olehmu bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, maka bahwasanya barang siapa berbuat demikian itu mewakilkan Allah Taala dengan dia akan malaikat yang menegak, ia akan mereka itu daripada mengupat hingga tiada mengupat mereka itu akan kamu. Tersebut pada habar tiada daripada seorang yang maksud akan rumahnya lah melainkan radia. Nah, radia balik pulang mengikut akan dia sitan. Nah, bahasa Banjar benar tak? Dan apabila masuk ke rumahnya dan berkata ia atau membaca Bismillahirrahmanirrahim, berkata syaitannya, tiada jalan bagiku masuk pada rumah ini. Kan, sitan. Bismillah bang masuk ke dalam rumah. Siapakah nang masuk ke dalam rumah? Umpat setan juga. Bila kita makan umpatnya makan, bila kita nginum umpatnya nginum. Tapi kita pas masuk ke dalam rumah itu bismillah. Syaitan kada kawal lagi umpat. Ada orang pintar. Mun kita masuk beritaan bang jah. Bertiga peren masuk. Sekong nang ingat. Nang dua ini kan diingat, empat lah. Rumahnya sama. Ayo apa jawabannya ayo? Hah? Ayo paham jawabannya? Kita masuk bertiga cerita rumahnya. Kita ini masuk bertiga. Nang panduhulun lebih bismillah, nang kedua kali lagi, nang ketiga kita empat lah ke rumah. Maka masuk setan nih ke rumah. Hah? Apa jawabannya? Apa jawabannya? Nang badua dapat untung. Berkat nang seikong tadi. Han, berkat nang seikong nih pang, untung nang badua nih. Jadi nang badua nih jangan diumpati lagi. Nang seikong tadi diumpati. Ini kan bilangnya masuk nih, diingat pulang. Nah jadi nangaran bismillah nih jangan sampailah kadingat. Anak ganal benar di sini fadilah-fadilahnya, artinya keutamaan-keutamaannya. Dan apabila didahulukan kepadanya makanan dan berkata ya bismillahirrahmanirrahim, berkata syaitannya, tiada jalan bagiku pada makan. Ada kau empat makan. Dan apabila didahulukan kepadanya minum dan berkata ya bismillahirrahmanirrahim, berkata syaitan, tiada minuman bagiku. Di sini nah kata bisa minum pulang. Dan apabila berbaring yang atas lambungnya, maksudnya orang ini hendak guring, berkata ya bismillahirrahmanirrahim, berkata syaitannya, tiada tempat pembaringan bagiku di sini. Kada kawat arus umpat setan.
Maka apabila meninggal ia akan mengucap bismillah pada ketika masuk ke rumahnya, maka masuk syaitan ke dalam itu rumah sertanya. Dan apabila meninggal akan dia bismillah tatkala makanan, maksudnya makannya, maka makan ia sertanya. Syaitan umpat juga makan. Dan demikian lagi tatkala minum, menghantar syaitan akan mulutnya pada tempat minuman itu. Syaitan nang mengantarakan makanannya. Dan demikian lagi tatkala hendak jima, Kang. Tahu jima, Kang? Tahu Kang jima? Jima itu Kang betukang. Betukang tahu kan? Nah, gotong royong. Gotong royong suami istri, itu namanya jima tuh. Pernah kan gotong royong? Dalam kelompok gotong royong bertukang. Nah, itu jima tuh Kang. Jadi yang tak paham lagi nanti jima nih. Aku nih kadang kata pisporon nyambat, nya ada jamaah nak kata ketujuh lalu nya bila bercari carot nih. Padahal kalimatnya dalam kitab kayak itu. Mencarot jamaahnya ada nak kata ketujuh. Tapi kita mengerti. Jima jana jenggunggut. Jah sidin teh nyambat bila sembahyang Jumat jah harus tulak itu bismillahan Jumat jah. Jima. Paham sudah Kang jima? Nah, kumpul suami istri sama jima. Nah, pada ketika jima inya nih pulang sertanya akan ahlinya, akan bininya dan tiada menyebut nama Allah jima ia sertanya. Jadi umpat juga setan. Setan umpat juga jima. Kanya bismillah. Bismillah lah. Jangan kata bismillah. Sian setan umpat juga. Yang nangkarap garing tau bini. Nang laki bangkak juga. Adalah was. Kan jadi bila berpenyakit nang laki kedua penyakit. Kadang lamah lah. Sahwat. Kadang lawas, kadang hendak lagi. Apa an setan Pak nang bakawan, Bombay. Orang baca bismillahirrahmanirrahim barang. Sudahlah Allah majannibna syaitan wa jannibi syaitan marazaqtana kita baca. Barang bismillahirrahmanirrahim. Maka nang bubuhan kita nih kata kawa parai itu maka itu tak 92% kata kawa parai ya Kang. Tak pernah kan parai sampai sebulan. Nah, dia suah kita halior tak sudah sampai sebulan. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Apalagi bacaan ya Allah ya Nafi'. Ya Allah ya Nafi'. Ujar nang laki dalam hati waktu inya perang toh. Ujar nang bini kenapa lain rasa aja. Ya Allah ya Nafi' dibaca di hati lah. Karena nang bini membaca pulang ya Allah ya Nafi'. Ya Allah ya Nafi' aja lain pada biasa. Ujar nang laki juga. Padahal kada berjamu ada, tapi bacaannya ya Allah ya. Ini penting nih ilmu keharmonisan rumah tangga nih jangan dipandang-pandang enteng. Banyak nang gagal Pak dalam rumah tangga nih gagal sampai ke tuha gagal berumah tangga gitu. Kan ada jimat orang berjimat. Nah mudah-mudahan kita ini dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kegagalan baik paham ataupun lainnya. Baca ya Allah ya Nafi di hati, baca jangan dimuntong. Dimuntong ya Allah, kenapa kayak ini? Jangan itu berdosa. Jangan hendak ya Allah di waktu itu. Mun ba'ano berbisik-bisik aja di hati. Nah, jadi syaitan bila masuk ke dalam rumah, kada bismillah umpat. Bila hendak makan, kada bismillah umpat makan. Bila minum, kada bismillah umpat minum. Bila berpakaian tambah kada baca bismillah umpat jua memakayakan setan. Bila jima kada bismillah maka umpat jua inya jima. Han, cobalah. Setan umpat jua jima mun malihat tuh kita lawan setan waktu kita jima tuh. Bah, langsung mati soko. Betaring dihiga. Umpat jua betaring. Umpat jua inya bejiman. Gara-gara kada bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah Ta'ala bagi syaitan wasyarikum fil amwali wal aulad.
artinya sekutukan olehmu akan mereka itu, yakni mereka yang tiada menyebut nama Allah pada hartanya, makan dan minum, dan pada anaknya, maka jadilah kanak-kanak itu cedera akalnya, setengahnya jadi gila dan setengahnya bungol. Nah, arti bungol itu bodoh. Gara-gara dahulu abahnya unggat apong kada bismillah, habis sama anak cedera akalnya. Karena setan empat mengeluarkan mani juga. Dan setengahnya bodoh, bingung, dan fasik, dan setengahnya jadi kafir. Nauzubillahi min zalik. Itu pang akibat hubungan suami istri kada bismillahirrahmanirrahim. Dan setengahnya picak, buta matanya, dan lain sebagainya. Maka yaitulah bakas ikut campur hantu waktu berbuat hubungan suami istri. Kata Ja'far bin Muhammad rahimahullah ta'ala, duduk syaitan atas zikir. Salah. Duduk syaitan atas zakar laki-laki. Tahu lah zakar, Kang? Zakar tahu tak? Hah? Kada tahu juga Kang. Zakar itu kan yang dalam selawar toh, yang dalam celana itu cini ke zakar kontol ya. Baru paham dia. Jadi syaitan tuh duduk di situ, di kemaluan tadi duduk. Maka apabila tiada ia berkata bismillahirrahmanirrahim tatkala jima atau berhubungan suami istri, maka syaitan ikut sertanya dan keluar maninya syaitan seperti laki-laki itu. Nah ini Ja'far madhakan. Jadi kita mengeluarkan sperma itu, iblis mengeluarkan sperma juga. Jadi anak ini karena menjadi bercampur lawan mani iblis. Ini kata kawan ditambahin nang kayak nenek. Kalau wae pintar kan mau dia jadi bismillahirrahmanirrahim. Tatap kada bisa bismillah. Lambat ngalih dia jadi. Karena ini nanti setengah setan juga orangnya. Tapi jangan sangka jahat lah. Jangan-jangan Japon aja kayak itu dulu. Jangan. Jangan kayak itu ucap. Sian kawitan. Kawitan mah unggat apong bahare. Diriwayatkan bahwasanya seorang laki-laki berkata bagi Ibnu Abbas, Abdullah sapupu Nabi radhiyallahu anhuma, bahwasanya perempuanku jika jaga daripada tidurnya, maksudnya tak bangun nang bini nih, dan pada farajnya seumpama jamu api. Iyalah, di kamaluan bini tadi ada jamu api. Iyalah jamu api toh. Iya. Maka berkata ia, itulah wati syaitan. Wati tahu lah wati. Wati itu artinya menjima istri. Jadi mengaran bini wati. Wati aja nyembat, jangan wati. Wapo. Wati itu artinya rap encolan dah. Kang bahasa ininya ngerti ya. Rap encolan. Wati itu artinya tapi wati kada tak kecil, wati. Kalau wati bahaya. Wati itu artinya yang itu bang, begawian gulgi bini itu. Dan apabila engkau hendak jima akan dia kata olehmu bismillah. Jadi diam. Yang benar bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillah aja. Bismillah. Sudah. Atau bancap bismillah aja hantakan ancapan. Sabulan kata betamuan. Nya lain bila lawas kata betamuan tak. Awan nang saben malam.
Tanya bila guring bismillahirrahmanirrahim. Jadi waktu jima tuh kada bismillah, setan kada umpat lagi nya. Hendak masuk ke rumah tuh bismillah. Jadi pas jima makan minumnya kada umpat juga, setannya kada lagi. Barang di awal kita bismillah dulu. Kata olehmu apa riwayat daripada Ibnu Abbas pulang radhiyallahu anhu berkata, ia sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, niscaya memaling Allah taala daripada 70 pintu daripada bala dan duka cita dan kesusahan. Napa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. 70 pintu daripada pintu bala dipalingkan Allah taala daripada kita. Duka cita, kesusahan dipalingkan Allah taala berkat membaca bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ada nih dalam ratib haddad, ada. Bila kita baca ratib haddad, kita baca amin ini. Bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Aku disuruh oleh guruku membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ini 100 kali sehari. La haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Kuncinya sampai 199 sudah la haula wala quwata billah, ujungnya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebenarnya baca 100. Padilahnya banyak, kuat ingat di padilahnya. Kuat yang mikirkan padilah, Bang. Memikirkan padilah, sarik padilahnya. Abahnya nang sarik kena. Nah padilah itu ngaran orang. Nur padilah ngarannya. Coba kita lah, coba akan nang kita nang di dalam majelis nih barang. Coba kaina pulang mulai malam ini baca Quran lillahi ta'ala, baca dalail lillahi ta'ala. Kemudian baca selawat nang ribuan banyaknya tuh sudah aku tahu ay, ribuan piane banyak dan nang seribu ada nang sampai 5.000 sehari. Tahu ay aku dah. Coba nyatakan lillahi ta'ala. Belain to rasanya daripada nang biasa. Nang bujur-bujur lillahi ta'ala toh. Serajin kita membaca Quran karena mengharap pahala. Baca selawat karena mengharap sesuatu. Coba sekarang fadilahnya tuh meningkat, jangan diingatakan. Ada jadi penceramah juga. Menjadi penceramah kalau baik karena bini betakon njar buka bahasa apanya fadilahnya. Meningkat fadilahnya tuh jangan diingatakan. Kayak baca selawat ya 10 100 Allah taala menurunkan rahmat. Itu kada usah dulu dinyatakan. Nang nyatakan aja lillahnya toh. Pokoknya aku nih ilmu ku nih Allah taala sudah nang memberi. Karena kita ini saberitaan sudah ditulis Bang di dalam Lauhil Mahfuz bahwa ilmu kita memang kayak ini sudah diberi Allah taala dan kita sekarang bisa beramal. Coba nyatakan lillahi taala. Kayak apa rasanya? Sekali barang kita sehari barang kayak itu. Coba akan sembahyang lillahi ta'ala, sembahyang sunat lillahi ta'ala, baca Quran lillahi ta'ala, baca selawat lillahi ta'ala, baca habisyi lillahi ta'ala, baca azab lillahi ta'ala, baca burdah lillahi ta'ala, baca nang zikir tasbih tahmid dan sebagainya ratib-ratib itu lillahi ta'ala. Coba akan yasin waqi'ah tabarak lillahi ta'ala. Jangan ada nang lain campur. Lain rasanya. Kenapa kita bilang seperti ini? Sudah merasa. Amunnya kada merasa kada kawan kan? Man lam yadzuk lam yadre. Siapa yang tarujuk kada kawala lari. Artinya mun kada merasa kada tahu, itu bahasa Banjarnya Kang Ai. Siapa yang tak tahu, siapa yang tidak merasa dia tidak akan tahu. Ya kan? Apa enaknya nasi wong Jawa? Tak tahu orang kita sini. Wong Banjar. Orang Jawa yang tahunya masakan Jawa. Apa rasanya terasi? Apa rasanya sambal acan? Nah, sambal acan itu kan adanya di Banjar. Munnya tahu rasanya sudah, nah nyarinya tahu.
Man lam yazok, siapa nang kada merasa kada tahu. Nah, coba lillahi ta'ala kita beramal, lillahi ta'ala coba. Mbah mencoba itu tersakan, jangan mencoba aja. Mencoba aja malamnya besok ada lagi. Nah, itu ngarannya malaman aja. Baanak ikhlas karena pian Tuhanai. Babini ikhlas karena Allah Ta'ala. Bini kuna ada nih pang dan yang paling Julaihanya. Kali dia lagi nang lain. Bini kuna ada nih Ratu Balkis, Julaiha, Siti Fatimah Zahra Ilbatul, Syekh Khadijah, Maryam, komplit sampai takan. Bah syukur bandaram toh. Syukur bini kuna ada nih paharatnya. Paksai itu nada. Hendak gitu orang ada kawa. Artinya kita lillahi ta'ala tadi, melatih lillahi ta'ala nih. Makanya sudah dipadahkan oleh para ulama riyadhah itu latihan. Carilah gawian-gawian nang kada begaji. Nang kada dilelu gajinya. Supaya kita itu betul-betul melatih diri supaya mau ikhlas. Amun begawi ada gajinya terus, ada mau ikhlas di bidang apapun, profesi apapun orang ini, bila biasanya dia bagaje, bilanya kada bagaje berubah, bilanya berubah berarti kada lillahi ta'ala. Paham kada paham? Kita memahami seorang. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 70 bala. Jangan balanya nanti ngatakan. Baca aja. Karena bila mbah bacang ini pas karena bala. Tadi bujur Nabi, jangan menyalahkan Nabi. Itu pang tuh kada anu tadi memikirkan nang balanya ini. Orangnya dipikirkan balanya ini toh, pikirkan bacaannya aku nih kawa membaca bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil azim. Mbah itu sakit parut, ampeh sakit parut. Sakit gigi pulang, ampeh sakit kepala pulang, ampeh pulang sakit kepala. Urang pulang memang sakit. Urang pulang mau urus. 3 besi anak jam 11 terbangun malam bakameh nang paling tuha selesai ngurus nang abang nang ading pulang tapi hire bah ya delelu nih manfaatnya bismillahirrahmanirrahim niatnya bala bang tadi coba lillahi ta'ala niatnya kada pacang sehari kita ini adalah pahala segan kok ya kan bila orang tulah bujang ini orang ini bujang nih mun bujang membaca alif jenis sebuting alif tuh dibacanya pahala sedikit juga bila inya sudah babini alif ja pahalanya kanal pahalanya walau alif aja dibacanya imbah tuh inya baanak seikong pulang ganal lagi baanak pulang seikong ganal lagi. Kenapa Allah Ta'ala tuh mengganalakan pahala setiap kali pertambahan anu KB keluarga bejurut ini? Karena kita itu berat tanggungan masih kita kawa beamalan makanya ganal pahalanya. Memang dipikirkan pahalanya itu anak pertama kok kayak ini ganal pahalanya. Anak kedua bahira pulang ganal lagi pahalanya. Anak ketiga anu behingusan pulang sama laman ada apa goreng. Namisok umanya pulang garing. Ampeh beritaan sehat berita alhamdulillah. Seorang pulang garing bergantian. Kada lagi jak membaca bismillahirrahmanirrahim. Di situ aja 70 bala aja anu aja. Menang aja. Kada terbukti, terbukti aja. Kenapa makan niatnya mapang karena makhluk. Nah, ini makhluk ngarnya mamikirak. Pahala kan makhluk, pahala tuh makhluk ada. Makhluk kawa disambat. Nya bila kawa disambat tuh makhluk. Kawa disambat tuh makhluk. Kawa makhluk ini makhluk ulahan Tuhan. Masih juga lagi Tuhannya awak sudah masih juga lillahi ta'ala lidunya. Kemudian dan telah menyebut oleh Syekh Al-Buni bahwasanya syajaratul wujud bercawang, bahasa kitanya bercabang daripada bismillahirrahmanirrahim. Dan bahwasanya sekalian alam itu berdiri dengan dia, dengan sebab dia. Bismillahirrahmanirrahim.
Maka karena demikian itulah barang siapa membaca menyebut akan dia bismillah, jadi haibah ia, wibawa pada alam. Pada alam alwi dan alam sufla. Alwi ini tinggi, sufla ini rendah. Jadi nang di atas, nang di bawah itu kita lebih wibawa berkat membaca bismillahirrahmanirrahim tadi tak. Jadi intinya lah pengajian kita malam ini nang ujar sidin kata jarko kadalah. Karena pada akan jarko tak. Jargoro zaman ada aku nih, ini aku membaca dari juga. Nah, jar kitab yang di dalam kitab Munabbihatul Qulub, udah yang kita belajarin malam Kamis. Bila membaca bismillahirrahmanirrahim, wibawanya lebih hebat daripada dunia dan seisinya. Itu wibawanya. Baik sufla atau alwi tadi, atas atau bawah. Abah guru dulu papasan Jasidin bila beramal jadi merasa besar, jangan merasa kecil. Aja, bismillah atau aku gencah aja orang bahari. Apanya kadis? Cah aja bingung itu aku gen saya juga. Jangan. Kalau pindah ketulahan lawan bismillah. Bismillah tadi lebih ganal daripada seluruh kitab yang diturunkan Allah Ta'ala. Tompol berada di situ ya Pak. Ar-Rahman Ar-Rahim situ nah. Lafzul jalalahnya ada 3, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim yalah. Allah paling hebat sudah kan. Ar-Rahman sifatnya Maha Pengasih, Rahim penyayang. 3 lafzul jalalahnya di dalam. Sikit lagi lah. Ketahui olehmu bahwasanya bagi Allah Ta'ala itu 3.000 nama. Berapa nama Allah Ta'ala? 3.000. Selama ini kita berapa tahu? 99. 99 itu dihafal maunya. Dihafal. Ya Basit. Adalah kok ngaran Allah Ta'ala ya Basit. Bila Anda buka toko aja baca ya Basit. Buka toko baca ya Basit. Harganya murah pada orang, bejurut orang di tangan. Gula harganya 19.000, orang berjual 24 begini. Seorang berjual 10 aja sekilo. Bejurut orang di tangan. Ya lo kok bazar nanti ambilan tuh jurut orang di tangan hibak. Bazar itulah bazar. Bazar. Serba murah di situ bejurut, nusia di tangan. Nang sugi-sugi rata-rata nang belanja. Katanya nang berjual. Hanya kali sugi kata kawan kata duit. Kata olehmu, katahui olehmu hai orang nang mengaji agama bahwasanya bagi Allah Ta'ala itu 3.000 nama, 1.000 nama mengetahui akan dia oleh malaikat. Kita kata tahu nang 1.000 neh nyatakan neh jangan tahu nyambat aja Tuhan aja 3.000 nama napa-napa aja orang aku kuda pada nikah pada hampai aja kami asa orang yang kada hampai ya sama malaikat nang tahu nang 1.000 ngene tiada yang lain tiada yang lain. Maksudnya malaikat mang nang tahu. Dan 1.000 nama mengetahui akan dia oleh ambia juga. Yang lain kata 1.000 malaikat nang tahu 1.000 ambia nang 1.000-nya bang siapa? Dan 300 nama disebutkan dia di dalam Injil. Dan 300 nama disebutkan dia di dalam Taurat. 300 nama disebut dalam Zabur. Dan 99 disebut akan dia di dalam Quran. Siginya di mana? Yo cari. Ini tujuh nih orang nang bubuhan padukunan ini. Entah hujan sigi itu masuk surga aja bismijangan gitu ya. Makanya orang tuh banyak nang parai sembahyang. Si IG-nya di mana leh? Nakannya satu nama memberi bekas dengan dia Allah Ta'ala jua, yakni ia jua yang mengetahuinya. Tiada yang lain pulang. Ini ada dalam Quran. Siapa kan nyebut dari itu? Dia tak baca Quran tuh beritaan aja. Tak baca nang si IG itu aja. Sedangkan di sini aja Allah Ta'ala nang tahu. Ulang. Nama Allah ada 3.000.
3.000 malaikat nang tahu. Yang lain kadida nang tahunya, termasuk Nabi. 1.000 nama malaikat yang tahu. Yang lain tidak ada yang tahu. Kemudian 1.000 nama pulang itu hanya Ambiya, nabi-nabi mulai Adam sampai kepada Nabi kita besar Muhammad SAW. Nabi yang lain itu nabi beritaan nang tahu. Nang lain kadang malaikat pun kita tahu. Malaikat pun kita tahu. Imbah tuh nang 1.000-nya ini di mana? Nah, nang 1.000 ini dibagi menjadi 4. Kitab yang diturunkan Allah Ta'ala ada berapa? Nang 4 loh kok. Nah, 4. Taurat 300. Zabur 300, Injil 300, Quran 99 siji iki hanya Allah Ta'ala yang tahu. Hanya Allah yang tahu. Orang nang menyambat tuh tahu aja. Kamu aja bilang baca Quran sebagian 30 juz itu tak baca segi. Kayak tahu ha, padahal tahu juga. Maka kata tahu tadi kecuali Allah. Asma Allah Ta'ala 99 adanya di dalam Quran. Satu nama memberi bekas dengan dia oleh Ta'ala, oleh Allah Ta'ala jua, yakni ia jua yang mengetahuinya, tiada yang lain. Kada ada yang tahunya yang lain, termasuk Nabi berarti. Wallahu alam nilah termasuk Nabi Muhammad SAW. Karena kada ada yang lain bang. Kata setengah ulama yang satu nama itu, ayo. Yang satu nama itu tersebut di dalam suhuf Nabi Ibrahim. Ada yang mengatakan seperti itu. Alaihi salam. Dan ini ulama ujar ulama setengah atau sebahagian dari ulama yang satu nama itu tersebut di dalam suhuf Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan makna 3.000 ada aja tentang madahkan berarti kan ada dalam Quran. Pendapat ulama dari madahkan di suhuf Ibrahim. Nah, lalu 3.000 nama tadi apa? Dan makna 3.000 nama itu terkandung di dalam 3 nama itu, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Pahamkah? Paham kan? Maka barang siapa mengetahui akan dia dan berkata akan dia Bismillah, seolah-olah seperti ia menyebut akan Allah Ta'ala dengan sekalian namanya. Selesai kada? Selesai. Jadi bila Bismillahirrahmanirrahim tak baca sudah nang 3.000 tadi toh. Karena satu lapas Allah 1.000 kandungannya, Ar-Rahman 1.000 kandungannya, Ar-Rahim 1.000. Makanya jangan coba-coba kata bismillah. Jadi kita nang sudah tahu makna bismillah ini, pabalain lawan orang nang kada tahu. Belain benar. Kakanakan tuh lah dijolongi amas nang umur 2 tahun tuh nah. Lawan dijolongi gula batu, ambil mananya? Hah? Ambil gula batu. Ini hakon ambil amas, kalau dimakan jinya. Nang katuha dibari amas ambilnya. Yan, nang katoha dijulungi amas. Tadi kan kakanak dijulungi amas gula batu, ambil gula batu nya bakal. Nang katoha pang dibari amas dempelnya lah. Kada napa? Oh nangka. Iya, nangka ambil ke amas. Berarti nyambung aja, berarti itulah sinyalnya. Yang makasih Mas Aris lah, karena telah perkuat akan jaringan internet. Terima kasih kita lawan orang yang kuat mengenai internetnya. Nah, jadi kakanakan umur 2 tahun, ada gula batu, ada emas, ambilnya gula batu. Padahal kakanakan itu seandainya diberi Allah Ta'ala akal, tahu bahwa emas itu kawan membeli emasnya 10 mayam.
kawa sagudang nukar gula batu dengan 10 mayam emas tadi 80 juta kok. 80 juta tuh bah hibak gudang leh. Hibak gudang kada muat trak. Han. Sekali umur sudah 17 julung gula batu lawan emas diambilnya gula batu napa jorang nang 17 ade hongang han dia pilih jelas sudahnya memilih emas. Kenapa? Sebab karenanya tahu. Nah begitulah juga bismillahirrahmanirrahim. Antara orang nang kada tahu lawan nang tahu belain. Jadi kita nang masuk ke rumah bismillahirrahmanirrahim, kayaknya masang sandal bismillahirrahmanirrahim, batu kayaknya memasang baju bismillahirrahmanirrahim, mulai bertapas bismillahirrahmanirrahim, mulai buka kitab bismillahirrahmanirrahim, baca Quran tuh nah membuka-bukanya itu bismillahirrahmanirrahim, kayaknya hendak baca bismillahirrahmanirrahim, manutup pulang alhamdulillahirabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, pakai bismillah terus nang kayak bibinian itu. Heran juga lah bibinian minyak bakar amat bibinian. Ada bibinian orangnya. Kita tahu lah. Mimbar Rasulullah itu bibinian orang yang melakukan kita pak. Kadang-kadang mimbar, nang itu mimbar Wahabi nang kita. Lain mimbar Rasulullah, mimbar Wahabi nang lain itu. Tapi iya lagi nih ya befoto jadi mimbar Rasulullah. Abang bakawan lawan orang nang ada paham. Mimbar Wahabi. Ya ada. Mimbar Rasulullah. Nang kita tunjuk nih mimbar Rasulullah. Ini mimbar Ali. Mimbar Utsman, Umar, Bakar, itu kok. Nah, mimbar Rasulullah itu tulis di situ. Ya kan di depan sana kan ada lokal mimbar juga. Itu mimbar Wahabi. Kalau kan ada suah ke Makkah. Kalau sekali ke Makkah nih, ini kawan dia nih. Ambil bakat cium bacaan sini ini mimbar nang Rasulullah. Mimbar Wahabi. Di depan sini paling hadapan mau mata itu. Nang mimbar Rasulullah itu nang sini. Ya nah, mengkasana itu kan di sini ada gan ziarah. Awak aja berjalan situ. Nang betutup di sini nih. Nang iya nih. Nanti tulis saya situ. Mimbar Rasulullah baina baiti wa baina apanya kayak bahasanya antara rumahku dan mimbarku surga raudhatun min riyadil jannah taman daripada taman-taman surga. Jadi surga itu di Intang Madinah tuh kayak nang harap. Jadi siapa yang masuk ke raudah tuh sama ke surga sudah. Tapi dunia hanyar. Menurut orang memandang dengan mata kebatinan situlah letaknya. Punya hendak nang di pedang mahsyar ke Arafah. Di Arafah tuh mahsyar tuh kayaknya tak. Nah, jadi siapa nang suah ke mahsyar, suah ke Arafah, disitulah kayaknya tuh. Termasuk Arafah itulah padang mahsyar. Surga yang Firdaus tuh andakannya intang situ. Intang nang raudhah min riyadil jannah tadi. Jadi jangan coba-coba hendak ke mimbar. Nah jadi mimbar Rasulullah itu khutbah kasihan si Den. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza apa? Nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Apa ayatnya? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ayat napa hadisnya lah? Hadisnya nang kisah puasa. Man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Arai beritaan makmum. Kada sawat ma'alih sila bemendakan deh khutbah. Jadi ujar bibinian kasihannya Nabi kada bermimbar lalu diulahkannya oleh bibinian ini. Nah jadi yang mengulahkan mimbar Rasulullah itu bibinian asalnya.
Banyak bibinian nang pengertian. Cuma bibiniannya tahunya keperluan lelakian. Cuma terkadang lelakian ini sangat-sangat tidak mengerti keperluan bibinian. Di antaranya adalah skengker. Kada tukarakan calok kantong habang selambarannya. Skengker 300, rokok cukup ya. Malah ada ya. Itu pangun tadi ada mengerti itu. Berdoa susah. Kada berduit kita tahan, peraya berdoa susah. Berdoa sugih aja. Jadi mun akhir zaman ini berdoa susah sama madahaka ya Allah kapirakan aku. Bagus berdoa sugih. Kita lah kada kabul sugih dunia, hati barang kita sugih. Nya dua tuh pasti dah dikabulkan Allah Taala. Asa nyaman perasaan. Asa nyaman ja perasaan. Asa nyaman ja perasaan. Ngalih mencari nang nyaman perasaan tak. Ya memandang kadida bae si kaya orang juga marah alhamdulillah kadang alih aku dari pot aku ja alhamdulillahan. Sugih lo berdoa sugih tuh. Kadal faqru kufran. Hampir-hampir orang fakir itu kafir. Coba-coba anak berdoa susah. Nyaman kayak aku nih jah kadang alih jarang orang mencari ijaz orang kata biadden nih jahan. Saya lagi macam itu. Saya kata dah bang. Marista tu ngarannya sarik tu ngarannya. Jadi jakonnya anak berdoa suge bila Allah Taala tuh kada mengabulkan dunianya akhiratnya barang hatinya barang ditulah. Jadi bilanya hati itu gembira, itu tanda orang sugih sudah. Walaupun inya sugih, walaupun inya sederhana, sama-sama. Sugih hatinya sederhana, sugih hatinya sugih juga, hartanya sugih hatinya sugih, ada sugih hatinya tetap sugih, nah itu nanti cari, kada gelisah. Kada marista. Makanya berdoa terus itu lawan Allah Taala. Nah intinya bismillahirrahmanirrahim tadi bacaan kitab kita di sini barang siapa nangkat 7 bismillah sama dengan membaca seluruh kitab yang pernah diturunkan Allah Subhanahu wa taala dan sama dengan membaca 3000 asma Allah Subhanahu wa taala kita baik. Jadi jangan kada kita kada bismillah katakan amalkan mulai malam ini bakaramat tahulah. Dan ibiniannya bakaramat berkatnya membaca bismillahirrahmanirrahim. Adalah kok dalam Uqudul Jen ngatakan masih kisahnya. Jadi ada lelaki nya kali lah orang ini berisi laki tapi munafik. Bininya orangnya apa ibadat. Jadi bininya ini asal begawi bismillah. Amun ko susun telah hendak bemasak ambil barasnya bismillahirrahmanirrahim. Membuat barasnya ke dalam kuali atau membawanya ke dalam mijikom bismillah. Membuati banyu bismillah. Manutop mijikom bismillah. Karena pulang bila sudah masak nasinya membuka bismillah. Mengaut nasi bismillah. Batu manjulong piring andak kanula hadapan laki bismillah. Sudah selesai laki makan diambil piringnya bismillah. Basuh piring selesai andak piringnya pulang bismillahirrahmanirrahim. Masuk ke dalam kamar pulang nang bini bismillahirrahmanirrahim. Hendak berebah pulang nang bini bismillahirrahmanirrahim. Bangun pulang nang bini bismillahirrahmanirrahim. Memasang sandal bismillahirrahmanirrahim. Masuk pulang ke kamar mandi bismillahirrahmanirrahim. Keluar pulang dari kamar mandi bismillahirrahmanirrahim. Janang laki amun kaini haja hendak ko coba hendak ko pakalah bini ko ne. Muar benar aku awar bismillah atau karuan lagi aku jangan lagi kaina hendak ku jebak bini ku neh supaya inya ampih mau baca bismillah kata ketujuh jangan lagi nya munafik bang ya kan nang ada ketujuh lan bacaan amalan-amalan ini munafik ya orang berhapsian tuh paya ayyuhar rajuna minhu syafaatan sarik tuh orang nang kada berhapsi tuh napakah itu bacaan je. Aku nih lawas hidup di dunia aja kada usah menyepaya aja. Nang saurang nang menyambat paya tu jakada suah berhipsi 4. Bagus orang nang salah asalnya membaca. Ini orang menyalahkan ha. Sekali bagus suara pulang bacaannya pas faya yuharrajuna minhu syafa'atan. Semenjak pasih ini aja kada bewerenian lagi aurinya aja kedengaran di Pulau Palas nih pulang. Kada katuju tadi pang intinya
nya ada aja asalahnya. Nah, jadi nang laki ini satu saat manitip dompet anu nang bini. Odeng ya, ini dompet nah. Tolong simpaniakan dompet koneh. Ambil nang bini ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil. Buka sidin lamari. Bismillahirrahmanirrahim. Buat sidin ke dalam lamari. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup sidin lawang lamari. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Dilupakannya. Nang laki kan nitip, minta jaga akan. Pada ketika bininya kadeda di dalam rumah, nang laki diam-diam mengambil dompet. Kurang ajar benar gara-gara ini dompet, gara-gara anu aja baru bismillah terus. Hujan nang laki, awas kau. Bukanya lamari, tak buka lamari. Ambilnya dompet, buangnya ke sungai. Dompet itu deh. Sudah dibuang ke sungai, datang nang bini. Deng ya. Mana dompet abang hari itu? Oh, iya ada di dalam lemari itu ada. Japai gagang pintu lamari. Bismillahirrahmanirrahim. Ribut malaikat di langit. Malaikat ribut. Ya Allah, ya kayak apa nih? Uja Tuhan ambilkan. Malaikat ay. Berebut malaikat mengambilkan dompet. Diambil malaikat dompet di sungai, buatakannya ke dalam lemari pulang asalnya. Begitu terbuka, ada dompetnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bangsat. Ya kan asat nang laki nih. Contoh aja nah aja. Tanganga nang laki. Aja nang laki kenapa maka ada pulang. Maka aku buang tadi sudah. Ada kawa maka ini hendak menjebak rencana nang laki tadi kan. Ada bangain aja menakan dompet nan dopang kau bismillah terus kisahnya Pak Alimnya Pak Amal dompet 3 hari aja aku nitip hilang ampe lagi bismillah. Itu maksudnya laki tadi kan. Nah, kalinya ada barangnya. Nah, apa ada abah taubat nang laki di hadapan nang bini. Han sakti lo nang bini. Hakon aja tuh. Jadi aku dua sini menyimaklah. Pertama bini tahan. Berkat inya tadi membaca bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua diberi Allah Ta'ala karamat. Siapa sanggup bisi laki munafik? Ya kita nih bisa bisi bini munafik sanggup lah. Hah? Datang dari rumah. Kada bubulikan lagi ah. Oh jangan bini. Maka seorang lapah. Kayak apa perasaan kira-kira lah naik lah ke rumah Kang. Paham juga Kang, dia bisa menjar. Nanti pulang ngaji dari sini, tiba-tiba diserbu oleh istrinya. Pergi aja kau majlis saja, majlis saja. Tak usah lagi balik ke rumah, majlis saja. Kira-kira pertama kalau istri ngomong kayak gitu, hancur hatiku. Nang ke pengajian gitu aja, bini apalagi nang kada pengajian tambahnya ay. Nah jadi berkat hidin tadi membaca bismillah karamat. Karamatnya sidin tetap istiqomah membaca bismillahirrahmanirrahim. Itu dulu yang paling besar. Masalah bini tadi berubah menjadi orang baik itu adalah dengan keberkahan bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji' wal ma'ab. Maaflah. Minta halal minta ridha wa ila hadratin Nabi sallallahu